Wel, mae etholiad cyffredinol arall ar ein ffordd, ac os mae gwleidyddiaeth ydych peth chi, mae glef ar eich ffordd. Os ddim, wel, mae'n siŵr fydd y 7 wythnos nesaf yn ddigon anodd. Wel, mae ras wedi cychwyn. A beth sy'n mynd i ddigwydd yng Nghymru? Pa seddi sy'n mynd i newid? Pwy sy'n mynd i fod yn fuddugol? Wel, dyma sut dwi'n gweld si. Y ras fawr, wrth gwrs, ydy trwy y 2 blaid mwyaf, sef Llafur a'r Ceidwadwyr. Ac mae'r polau piniwn yn dweud bod Llafur yn bell ar reoli ar hyn o bryd. Wel, os ydy hyn digwydd bod y blaid Ceidwadol yn cael dros 20 yn y 100 ar y blaen, wel, mae hynny'n golygu bydd yna llawer i sedd yng Nghymru yn troi drosodd o Llafur i Ceidwadwyr. 8 yn gyfan gwbl. A heini, wel, pen y bont ar ogwr, Wrecsam, Clwyd, Delyn, Alun a Dyfrdwy, Gorllewin Casnewydd, ac yn yr eitha, Caerdydd a Gorllewin Caerdydd. Ac nid y blaid Ceidwadol fydd yn herio Llafur chwaith. Bydd Plaid Cymru yn gobeithio ennill o'r diwedd Sir Fôn yn ôl. Ac hefyd, mae gan y Democratiaid Cyffredinol rhywfaint o baith o ennill yn ôl canol Caerdydd. Mae jyst i gadael y ddesgyd yn wastad, da ni'n gwybod bod y polau piniwn wedi gwneud camgymeriaethau mawr yn yr etholaethau dwythau. Be fasai noson well i Llafur na pawb yn disgwyl? Wel, yn sicr byddwn ni ceisio ennill yn ôl gwyr, lle mae'r mwyafrif mond 27, ac hefyd Dyffryn Clwyd, lle gollon nhw'r tro dwytha. A hefyd ar y rhestr, Gogledd Caerdydd, Gorllewin Caerfyrddin a Sir Benfro. Ac wrth gwrs, os ydy y Democratiaid Cyffredinol yn gwneud yn gwell, a maen nhw yn codi yn y polau piniwn meddan nhw, bydd gyda nhw gobaith i trio ennill y seddi gollon nhw yn Sir Frycheiniog o blaen, sef Brycheiniog, Maes Yfed ac hefyd Trefaldwyn. Ac hefyd, Plaid Cymru, wel, da ni wedi sôn am enw yn ennill Sir Fôn, ac mae'n siŵr byddan nhw yn anelu i ennill yn ôl Ceredigion eto, bod gynnyn nhw ddawl o ddobaith os bydd yr Rhyddfrydwyr Democrataidd yn gwneud gystal am ar polau piniwn yn dweud ar hyn o bryd. Wel, wrth gwrs, mae etholiad cyffredinol yn gyffwrdd mawr. Ac be ddigwyddith yn y pen draw yng Nghymru? Wel, da ni sôn am y seddi. Bydd na fuddugoliaeth i'r Ceidwadwyr yng Nghymru a gawn nhw i canlyniad gorau erioed? Cawn weld.